dibuka dulu Josi galang lelaya anak ranjau tambangan lelayo insan jauh dimulai dendang saja sanjo makati dalam magura malam ko lalai batana tanah makati dudua alai latuan dena di mayo kini alai la sembayai kurang lama samalam ko ditambah samalam kini lalai bangalek jampanya carito alai bangalek oi jula bintang alai latuana ai bangalek ajan masuk awan bangalek lah saja sanjo kami mulo lalai ondela kami mulo alai la tuan dena di mayo kini alai la sembayai danganlah kami mendendangan magurau lama diu daro alai ondela diu daro ondela selesai dari mayo kini alai la tuanai dan singgalah ditutui awan demak marapi tagaman jago alai tampanan dari tinggi alai la tuan ai ragu dan dinyo alai la sembayai tali dan sangko kabuayan nama gantuangan diri makironyo alai cari sama tojo jarami alai la tuanai dimanyo kini alai la sembayai no puro jalan katapan emak di painan
Salamu indah karimbo bangale koi lagadang si kayu jati alai tuanai oi kayu jati bangale koi ragu den dinyo alai la sembayai oi nan lamo indah basu bangale koi oi ladamam si badan diri alai tuanai di manyo kini bangale koi ragu den dinyo alai la sembayai oi singgalang tadangar tua alai urang babal ya hinggo jalan demak urang babal ya hinggo jalan alai latuan nai di manyo kini alai la sembayai oi nepai jo hati rusuhan demak nan tinggalkan yang tak makan alai tuanai kan yang tak makan alai la sembayai di manyo kini alai la tuanai ai bangang legang bela lalo de sanjo baru lama kini duduk la bangang le elo de erang banyak kandakan nyanyi lalai erang banyak kandakan nyanyi biar
batu puasan saronyo kini batu puasan saronyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dusana pancinto talang sarue, khususnya pancinto salone nang Cimpago Talang. Dusana selamat malam, semalam kini. Salam basuo dari kami Amboyal Malay. Ada Ai Cimpago, ada tukang salong mudo Alga Utama. Nang kamangawani dasana 2 jam kemuko tentunya. Jo kirim-kirim bintang, kirim salam, kirim bintang, kirim donasi. Kesadolahnya tangguh repek saja melaki mak gawai mak sati datang segiko kita dahulu 76 tadilah sempat 105 di layar monitor. Bantu share di sana dan jauh baik dan berada di kampung di perantauan baa audio kita baa agaknya bantu bagi-bagikan, bantu like, share, komen ke grup-grup Facebook Nanado. Komen saya banyak-banyak dulu, bagikan ke grup-grup Facebook Nanado. 83 awak rata-rata saya membagikan ke 10 grup lah, sekian tak bagikan. Di kepada dosa kami nalah tibo nalah datang selamat malam semalam kini. Bantu share dulu. Tadilah naik Dajon Kennedy, selamat malam Dajon Kennedy. Bang Jajak minta lagu Kancang Kajando dari Atar. Kok putih saja. Udah Daniel Marzuki naikkan nama Sineti Cibul Lataraga wak jusuaronya. Yuk baca roh maneti kadang pada nema. Orang keng marita. Iya. Cek udah Daniel Marzuki wak. Makok bantik ko juga. Tidak lah ibu. Jaringan. Iya, hilang. 80 monitor baru akan ya. Tadilah 100. Koto Alam Bareh Maha bawakan Cik Malai. Makasih lebih dahulu. Koto Alam Bareh Maha. Koto Alam Bareh Maha. Apa saya monitor ibu? Itu kan. Itu nak tahu. Arek juga. Cepat saya catat tu. Apa lang beda Basril, kotolan makati majindu. Komen lah nak ada suara bah. Iya nak ada suara. Apa? Lah ibu. Ada. Ada. Iya. Jangan. Jangan. Apa tu nak beri?
alat bu. Alat, alat. Pairing. Bantu share balik sana. Ya, mohon monitor kita. Mohon cek monitor, cek sound, cek satu. Mohon monitor. Dun sana kasadolahnya. Mohon monitor. Kini bah dun sana. Kini lain dah hilang leh, mak kabe. Bah suara. Selamat bergerak dan cinta dan semua pelanggan terhibur termasuk Mande di balik Bukit Okoh. Selamat malam Mande yang berada di Las Vegas. Batu ser-ser bawa like. Cuci bisu berasiannya ke ikut lega.
Bukan. Iya. Bantu share. Arek lungga. Ya, bantu bagi kembali balik. Ah, itulah barasiah. Barasiah. Iya. Ah, oke Pak Saye, le barasiah Pak Saye. Elok dimanuangkan dipikir dulu sagalo karajo kadi pabue kalau lapadu sita lampau cimburu yo parang ayu datang baba bue are lungga jana are bana are lungga talampau bana are lungga biala tangga are lungga are kambana. Elo lamanang kanda, oi pikir dulu sagala karajo, oi kadi pabue kalau si padu sita lampau cimburu, oi parangai uda tambah babue are lungga jan are bana are lungga jan lungga bana are lungga talampau bana are lungga jan sampai tangga. Kalau cemburu itu tandanya sayang, kau bala biabana tando gini berang. Banyak kata bahagia di zaman sekarang. Cemburu laki-laki lah biabana kata orang. Are lungga jan are bana are lungga jan lungga bana are lungga talampau bana are lungga tanggakan bana. Jika ya bajodoh udah yo penyanyi usaha cimburu oi di dalam hati oi urang pagurau udah banyak garanyo ya tapi sahinggo oi dimulai sajo are lungga jan are bana are lungga jan lungga bana are lungga talampau bana are lungga jan sampai tangga. Iya. Lah panjang karek lungga kamano lagu dikelokkan minta lah lagu ndak kabaa biarlah kami menenangkan. Bantu share ke grup-grup Facebook Nanado. Sumarni selamat malam udah Pak Jurnalis Mahesa tujuan Padang dari Jakarta. Oh pulang kampung. Jangan lupa ke Pondok SDJT Nyombak Mak Darwin Sekumbang. Selamat malam. Selamat malam Makati Majindo Ni Sumarni. Bantu share tinggalkan like dan komennya sebanyak-banyak. Oh banyak-banyak bantu share balik. Nah wak raso pak dene raso si apa monitor lah oke audio lah oke seperti itulah kira-kira ya. Kamu lagu dikelokkan dulu ya. Sumarni bantu share sana share bana like bantu share bintang lu pecah taluan bintang cik lu. Alang babega dege lagu dah basra dulu.
alang babega balang jorantian nyo mbak. Iya, alang babega ya. Oh ya Allah panjang are lungga. Oh Allah panjang are lungga ditukar lagu. Kalagu iko alang lapane wede babega alang lapane de babega yang tak kurang yo la sadio yo Talata siria dalam carano, talata siria dalam carano di muko ale, nanjo panghulu, nanjo panghulu. Udalanya toy urang kayo, udalanya toy urang kayo, denai konyato. Urang tak mampu, urang tak mampu. Jiko nak kape den bari kape, oi ko nak kape den bari kape. Jiko nak banang, ambillah suto, ambillah suto. Oi ko nak lape den bari lape, oi ko nak lape den bari lape, oi ko latabang jan hinggo juo, jan hinggo juo. Lai di buah dan kabe are, lai di buah dan kabe are, rata kamalang nyolape juo, nyolape juo. Dan sangko saki kadape ube, dan sangko saki kadape ube, batambah bedo malah kironyo, malah kironyo. Oi nan ko jadi daka malala, oi nan ko jadi daka malala, oi nan ka pulang harilah sanjo, harilah sanjo. Oi nan lapatu ikasih baura, oi nan lapatu ikasih baura, tanpa nanelo kapan gantinya, kapan gantinya. Yo, lah panjang ke lagu iko kamano lagu dikelokan menanti kami sakutiko menjelang jatuh bintang bajatuhan diputar lengkok baliang-baliang malam jorantiang permintaannya ombak. Ya, terima ladenya ombak balam jorantiang ketika hari sanjo kula. Bantu share-share lagi sana. Kasih Tuhan nenek tahu ibarat burung nanjoran tiang katampe inggo samantaro katampe inggo lanang kandung kowe samantaro aku nyapa lapuran tiang kayu kamalabu mungkin kakaram sedang tapang mungkin kakaram anak kandung ngoe sadang tapang
Lah cukup bintang 10.000 maciku, panganoan kurang 20 bintang di layar Bang Alek. Batu Bang Alek. Makasih Bang Alek 20 bintang. Mudah-mudahan 10.000 malam kok. Oi Bang Basana bela jambe gurau jadi sama lampu kasih dorong awak ala jambe Bang Basata katolanakan oi banana punyo kasih dorong malaila jambe Bang Basata katonakan duang ala bapunyo Sungai rotarkan dak pamadi baitu gurau sama lampu asana muada basapai bianyi ombak bangabasa panuju jalannya oh asana muabang basa kamari iyo janyi ombak bangabasa panuju jalannya. Terima kasih Pak Madi Sultan Mentari 100 bintang ya. Lagunya ombak tuh Bang Basa di Juang Pantun tuh celik lah Bang Alek pencukuan 10.000 bagi kami 20 lah tak ada Bang Alek kami kadang ketek kami tampuang aja tapi kok dapat yang ini kadangnya lah diputar lengkok baliang-baliang sifat tuang nainggok untuk Bang Basa sakato semalam oh di mana Bang Basa bergurau malam kini kan Bang Basa sakato bilo pulo perau-raut kasalimpek junyi ombak mana penunjuk jalan nyuntun iyo makabe nyombak ko kalau nak disesil yau pangantuk oi bahkan tak ada lagu iko Bang Basa malam gini hilang kamano Bang Basa painyo jauh kamano kami cari manangi sifat kona iko baru
Atunya ha. Jadi Pak saya kita nikmati saja para dusana kita nan hadir. Itulah nalai tibo notifikasinya semalam kini diputar lengkok baliang-baliang. Diagiah ka koto alam bareh maha. Iya, permintaan mak katik maju Indo. Sungai Lasi lah bating kalau sinyal boya hilang timbul se sinyal tu. Nikmati semak barana muah. Ya. Nak dapat dia awak tu do. Masalah kawan monitor sinyal. Mari magam, lima masa tidak naik. Oi bakanda lakaware ma. Waalaikumsalam Pak Uji Ramli, perbatasan Timur Leste, selamat malam. Iya, bintang awak baru 120 bintang. Di sana kesadolanya penonton awak 93 ya. Bantu share-share. Oe bakanda ama minta lagu udang adanya ombak sama lampu udang adanya ombak sama lampu biasa
geser duduk ke samping ai merapat ke si agama bisa bintang 20 ya. Kalau nak 1000 bintang ambo siko duduk taruh. Waalaikumsalam Pak Wairi. Udah baik gua ambo yang malai, yang di tengah tuh ai Cimpago namanya. Ada sebelah tukang saluang. Nah tuh. Ya udah gua aja salah-salah namu. Nah jadi Bang Lek jo bintang 20 ada bisa ambo duduk situ doh. Tapi kalau 1000 bintangnya baru bisa badai Pak Madi itu. Tolong deh Pak Madi jo bicara. Bang Lek lah mulai nyanyi. Diulang batungkek tabu sekali lagi. Sabar cikgu. Handai nyi den tadi. Assalamualaikum salam nenan Cimpago Talang. Mudah-mudahan sehat selalu. Lagu kabar dari rantau cek dari Payo Kumbus 7 udah zam. Kabar dari rantau udah zam. Semoga sukses lancar acara live SDCT kita boya amin amin ya robbal alamin. Leta tadang ada orang nama samu dah. Nyombak yuk kebulang betul kek tabu kemari ya itu ha. Selamat malam Pak Ujar Ramli yang berada di perbatasan Timur Leste. Selamat bergabung. Jadi itu untuk Bang Alek. Untuk Bang Alek kalau bintang tak 1000 tak bisa digeser dah. Tapi kalau bintang 1000 si ai duduk sko. Aman kayo. Si ai dudukan si kuat 2 lagu saja tu geser belakang lihat. Diage dulu ke Sungai Rotan. Sungai Rotan, permintaan Pak Madi Sultan Mentari Namarado di Kuala Lumpur Malaysia. Bintang kita untuk sementara 120 bintang. Oi nana kacupa ke Sungai Rotan. Aduh. Ayo, layan selayo ay. Jadi bawah ambil. Talang sarue oi basuaro oi lasair yang selalu aja nyanyi oi bunyi dendang bayi ibu-ibu. Oi denan kanduang aduh salahnya sapaya iko oi de mencari upe kabadan oi tibo juwo. Oi nande lugo angkonyo padi oi denayube tak mungkin sanang mendanyui rasul sakinyo. Oi kodun sana bapilih-pilih oi kanan kayo mangkonyo sayang nan bangsa indah oi di sapunyo. Allah dan cubo
lah jadi mumbang oi kasadonyo oi lai bana dan badun sana oi nan baminya campur jo ai oi cie tampe basi si aju oi nan bakana kini pamadi kasungai rotan odi mintayo barakatan say oi badan diri oi parasayan nancandoiko pamadiyu candoiko itunya lah panjang ka lagu Pak Madi kamano lagu dikelokkan batanang-tanang semalam ini Bang Alek ajan Bang Alek masuk awan kamalai dia gih lengkok baliang-baliang kabar dari rantau untuk Utazam kadang agak selamat malam Pak Hendrizal dah berangkat kini gue bingung main kemari ya bayarannya majak toki gua main malam rambat tangari kadang udah kabaran ke karantau orang kata na jauh denai lape sabana bare tapi mangatokanyo denai lape sabana bare tapi mangatokanyo dan tunggu kabar dari rantau kabanan indah kunjung tibo sabana haro den menantikan nila lupo sabana haro den menantikan kini udah apola lupo onde udah tolong tengahkan janji tanah di pabue tanah minang dan tinggalkan antara marapijo singgalang di ranah minang dan tinggalkan antara marapijo singgalang walau Pak Uje di rantau murah tiada tia indah dan lupo aco denai bamano surah jatuh badarai ayamato aco denai bamano surah jatuh badarai ayamato depa uje telah tenggangkan janji dan Allah di pabue
panjang kabar dari rantau kemana lagu dikelokkan ba itu gurau semalamku. Selamat malam, Dusana baru datang, baru hadir 103 di layar monitor kami. Bintang kita baru 120. Kita tunggu donasi bintang dari Dusana nala hadir semalam kini ko. Demi lestarinya seni tradisi Minangkabau khususnya Saluang Jodendang. Diagih dulu. Abi lagu Ratok siano untuk udah Arizal Caniago nanya ai gak sanabu itu gurau semalam ko di Dusana kandakan lagu tarigo kami le di siko. Jadi kepada Dusana kami nama tanyo lima acaranya kita berada di Kecamatan Lembah Gumanti Kabupaten Solo, tapeknya di Alahan Panjang, agari keteknya di Salimpe. Jadi kepada Dusana kami nang hadir malam kini nambatanyo di matampenya ikolah kami asa Kabupaten Solo Kecamatan Lembah Gumanti nagari gadangnya Alahan Panjang nagari keteknya Salimpe ata. Jadi namo channel kita Saluang Endang Cimpago Talang. Nah, kalau mau follow itu silahkan di follow, tinggalkan like dan komennya. Ada video-video kami, ada video secara langsung atau video 3 menit 2 detik, silahkan di share, dibagi-bagikan ke seluruh jagat raya supaya tetap SDCT mendunia. Tengah malam tabiklah manuang sama indah dan barang gae
Pak Ujai Ramli, bintang-bintang beliau telah melayang, telah dijuluk dari langit yang ketujuh. Mudah-mudahan seiring berjalannya waktu bertambah puluh bintang gitu malam kini. Jumlah bintang untuk sementara 520 bintang. Bantu share-share. Jadi tak kijau Mama Freddy kita capek mulu mak. Ya kita tadi jam 7.15 ya. Mulu tadi ya. Mudah-mudahan Pak Weri, selamat malam Pak Weri. Bantu share-share balik. Bantu share-share balik. Diagia dulu kakanda Bang Alek boleh dijuluk bintang 800 lain. 200 baru 220. Kagilo gadget Bang Alek Bana di Jong Pantun. Alah. Jangan lagu sedih-sedih loang. Jangan lagu sedih lo ya, lu pandai bang beangok le cek Bang Alek. Ngok pendek lu. Jadi di sana Gilo Gadget itu ada videonya di Selondenan Cimpago Talang di sana. Nah kurang kue, nah penasaran je lagu tuh silahkan dibuka atau silahkan dicari video tuh itu liriknya karya Yel Malay. Ulang lihat, halo lay, sekali lagi Gilo Gadget bintang 800 lay. Bagus, dia salah. Iya lah, masuk kampung. Ini bawa mah, bukan dari bawah. Itu lah, tak mudah. Itu dia di Bandiang loh mata.
Sabana canggih dunia maya, coba macam kawan bisa dicari, macam kawan bisa dicari. Sajak batamu jo kawan lamo, HP Bang Alek yolah bakunci, HP Bang Alek yolah bakunci. Lama buat orang di dunia maya, namun dah lalu chatting di WA, namun dah lalu chatting di WA. Padu tiap hari batang katangka, rancanya HP kini dijual, rancanya HP kini dijual. Ebo orang di dunia maya, banyak bacarai baru matanggo, banyak bacarai baru matanggo. Oi dari Facebook taruh ke WA, bisa bertemu jo kawan lamo, bisa bertemu jo kawan lamo. Hatunyo 101, bintang kita 720 lah. Jadi Bardi tak usah dijual HP tu. Kalau dijual HP beko jual job. Kamu lo kena hubungi dek kawan. Kolo kau mah. Jual HP ya. Siapa aku ada dosanya suruh jual HP Bang Alek. Baca Bang Alek kau ngirim bintang lain. Jual HP Bang Alek kau. Halo gaya itu. Story. Iya, ngalo tuh. Atau Bang Alek, you kau jual HP kau. Agih ni ai. Sebanyak kurang seorang nak bunyi gai. You dia cek ai. Barusan tiang cikgu je. Bang Alek kau jangan durak kau je le Bang Alek. 920, 200 bintang lagi. Sambuang jo. Ratok Pasaman. Dia tarik Bang Alek. Tiur. Senior SDCT barunya ombak nan datang, mama nan lain tak kalok kolah. Tadi Mak Sati ada nampak muncul sekali. Saya baru ke disapo langsung hilang. Muhammad Yunis, salam dari Putra Kayu Tanam. Mungkin kita kalok Mak Kati. Kerana kan kini dari jam tayang awak. Ratok Pasaman sambungannya. Antara AI je Bang Alek. Deh. Pak Palu lai tipu kolah Pak Palu. Magawai ada nampak di Makati tadi tu. Pak Palu Magawai Pak Zulkarnaini lai mencogok kolah, kamalo kolah pe malala. Ranggai gekku kini lobi malala malam-malam. Iya, kau di keluar lagu malala le. Sudah kau lagu malala untuk nang gaek-gaek untuk Mak Sati. Iya. Lah tipu Magawai. Kalau tipu Magawai, kawananya lagu Suram Biace ai. Padukan dan doa ai. Al-Fatihah untuk almarhumin ayah sama-sama. Tuah. Bantu share balik tuah. 100 lebih. Iyo. Tuah. Iyo Makati maju Indo, mudah-mudahan kami yang baru-baru ko bisa mengikuti Makati ya. Makati merupakan supporter awal kita. Tuh. Bintang kita 920 lah.
920 bintang awak, mudah-mudahan ada gak sampai 180 lagi. Itulah selamat. Lah selesai tu. Tuh. Agus Putra 500 lah ya. Agus Putra Al-Fatihah kita kirimkan lagi Agus Putra. Tuh. Mak Kayo, selamat malam Mak Kayo. Di mana Mak Kayo gurau kini go? Dah nampak lo memutar kayu bulat tadi siang. Mak lah. Assalamualaikum Cimpago Talang, selamat mengudara, semoga acaranya sukses sampai selesai. Amin amin rabbal alamin. Aku beliau Pak Palu. Ya, aku beliau menyuruh kama aku lah. Itulah dijawab dia malek lah di Sarugo. Kamang Bakayu Cik Malai handeh 200 bintang 1120 bintang awak kini. Iya. Tinggal sampai 180 lain. Iya. Kamang Bakayu lu lagu padih lagu semalam ko, lagu Pak Madi. Iya. Nofra Tilofa lalok lalai. Dia bakal liarannya malam-malam mulai. Iya. Siap sekolah pagi. Uni awak dah nonton secara langsung nilai lagu awak alun lain. Lagu Bang Apai gue tadi kok. Bang Apai minta lagu ke Yozi tadi. Siapa minta? Skandar Muda Kampis hadir. Sampai malam Buya, semoga banyak bintang malam. Amin amin. Mak Kayo 1120 baru Mak Kayo. Bilo indahnya nih. Ampe bulan Agus Putra lah masuk bulan kampe, bulan kelima kini ya. Iya. Assalamualaikum Dinda, salam bahagia dari Soyan di ya, iya. Selamat malam Nilen Soyan, semoga sukses acaranya sampai akhir ya. Lah online lo, you baal lain dah online. Tanjo kadang pas so capek online. Nofra, ini masih didik jo. Nah basah-basah tadi dari para kopi gua, timbul para kopi sabasah lo pulang masa-basah lo gua. Baru tadi 2 hari lo. Bakal lah. Bagi-bagikanlah Bu Nofra Tilofa. Sapu-sapu tu sana awak malam gua. Karami tu Nak menonton-nonton saya doh buat komen sapu tu sana awak saya malam tu sana apa itu cara ya. Leh Nofra tu. Nah. Tuh, selamat malam Nilen Swayan, dapat salam dari Nyombak. Lah dakek setahun indahnya. Jam rabu Bang Lek. Setengah tahun lo. Kau masuk setengah tahun lah. Kau masuk setengah tahun. Su 6 ya. Surang Bu Yel Saju nambah sapu de Mak Kayu nyo, Mak Gawai nak nyo sapu nyo do ayo. Mak Kayu ikulo ke labian malau Sabanyak aku di sana. Bu Yel si nambah sapu. Ya Allah leh. Dak basapo Pak Palunya hamba dak lo basapo de Mak Kayu ko dah. Jadi dusana-dusana hadir, silakan kita saling sapa menyapa. Nak lama gurau semalam ko. 1120 minta. Ko beliau Masa Barek Nansati. Selamat malam Masa Barek Nansati. Salam badun sanak di kampungnya di perantauan, semoga sukses saja acaranya. Bakirim bintang maisi ketidiang lapiak klasik 55 sampai 2010279 BRI Yelmi Idrawati dibarikan lagu Lego Puyuh. Lagu Kolak Serabi itu lagu awak tu ni. Onde lamanyo kolak sarabi onde seronyo kolak sarabi. Itu lagu dah bayar. Nah lain lagu dah. Itu lagu rogen ada. Di Bali lo rogen ciknya udah abai gugut wah. Udah Zainal Abdi. Assalamualaikum waalaikumsalam cikgu dari Zainal Abdi Pekanbaru Riau ya. Selamat malam. Bantu share bantu berkirim bintang maisi ketidiang Masati lagu Puyuh lagu Masati. Itu Kamang Wakayu yo. Allah sehat sakit kepala tulen cek mak cek nyombak. Salam-salam dari Pagurau Tigolua. Yap, udah Agus.
Basa Batuah, selamat malam. Salam pulo dari kami orang Solok yang sedang bergurau di Lapiak SDCT semalam kini. Supir Marajo Lenggang, salam guru SDCT sanak sadonyo dari Padang minta lagu niel Kincie Tuo. Tuah. Kincie Tuo. Iyo talambe rago di jalan, selamat malam agawai nyoba pokoknya Pak Guru semalam ko buyel alai. Pak Palu lai disapu doa lai de makayu. Kice Pak Palu buyel sih nama sapu surang. Lata lambok lah ti Pak Palu. Lai dapat salam dari Mak Kayu ke sadualahnya. Iyo tu buyel salam badun sanak seluruh pencinta SDCT. Jadi tu sanak ke sadualahnya ada nampak di dalam Mak Kayu Ican. Mak Kayu Ican ko merupakan jasa transportasi kita. Jadi beliau spesial transportasi tukang nendang. Tuh. Salam kompak selalu perantau Palu jo perantau negari jiran. Yo tu Bu ya, salam badun sanak ke seluruh pencinta SDCT. Tuh. Marilah bersalam-salaman awak ke sadolahnya nak banyak dun sanak. Boleh nak senang gitu. Bergurau samalam ko. Kamalai Ratok Pasaman penyambuang Bang Alek tadi. Bara minta malek baru. Bara minta malek. Peratir. Peratir pula ru. Bau tanya peratir. Janya ayenyo batang pasaman, tapian mandirang mudo-mudo, udah kolapenan dari tangan, indah tak ganti kasalamonyo, udah kolapenan dari tangan, indah tak ganti kasalamonyo. Simpanglah ampe Sukoma nanti, Padang tuju ada Makopi Naga, di sinan dulu udah bajanji, bajanji are bakato bana, di sinan dulu udah bajanji, bajanji are bakato bana. Simpanglah tigo bakabun lawe, indahlah pue mato mamandang, hatinan haroda haro came, came ko udah manyuntiang urang, hatinan haro yo haro came, came ko udah manyuntiang urang. Kelo baliku batang pasaman, tapian mandirang mudong, tadorong. Kelo baliku batang sinuru, ikannya tak sabui palarangan, kota dorong dagan jualah surui, anta ko udah dalam pinangan, kota dorong dagan jualah surui, anta ko udah dalam pinangan. Sudah iko Surambi Aceh, kanda arang Palu desa malamko, bisiko kami oi mangko came, gak sari kanda gini malamko, bisiko aila mulai came, kanda yo sari desa malamko. Atau diputar lengkok baliang-baliang ke Surambi Aceh, permintaan Mak Gawai
Nambarado di Palu. Aroma gadang di Surabaya Paringin di alaman daunnya sumara alam puja malembai patang pagi magawaya Cambe dengai balam kalape Uya tadayo dekat titiran Buruan jinang lape di tangan Lape ndak mungkin babali lai magawaya Aya bangi karang Mulai dulu. Tadi dapat tak? Tak dapat je. Ulang tak dapat. karang manus. Aya bangi karang manus. Harusnya lampai sana. Oi aya bangi karang manusu oi nan muaro taluanyo dalam oi nan muaro taluanyo dalam Tarik. hati bangi dapat Dapat dan buju hati ko ibo ramuah di dalam hati ko ibo ramuah di dalam Ayo bakal emak gawai memulik ya memulik tadi ndak cek memulik ndak fokus ai lai fokus tu lah sempurna fokus nah dah dapat lah tu kau ndak siaran petang nah dah dapat Serambi Aceh kau ditukar lengkok balik amaliang dulu astaga cikgu lah potong lo lagu Bang Alek nggak ada sakit Allah juga cikgu Bang Alek kau deh dari gara-gara nampaknya cikgu Bang Alek awas cikgu bapa potong bago Pilah habis pi Bang Alek kalau kaluasen Allah le oh ya iya bang oi nanamu taluanyo dalam oi nanamu taluanyo dalam tu anak lain sih dulu mak kawai ya kan ibu lo ada anak lain ko Bang Alek ko lebih rang lo nya beda tu mana beda Tak ada itu dah.
dah terjujur serius apa? Ulanglah membuat janji seminggu lah ya ai. Atau nak syarat bisua apa seram biar cek Nah, apa janji seminggu lah jemaah gawai. Berarti malam minggu bisua mah. Jumat bisua di sana kasadolahnya namarado di dake-dake Bungui, silakan merapat karena kami hadir di Bungui Jumat bisua. Jangan dapet lo lagu iya bangi dulu. Dia ai lai syukur. Deh, mencari lawan kok ke Magawai. Ada anggota baru ya. Indah pak, anggota lama juga. Kece balik mah syukur lah nak dapet lagu ikut. Oi bermasalah beko je Magawai balik. Aja nampak tadi yang lelaki ni mak dah mikir. Lah, suruh lai. Dia agih dulu kan lagu. Apa nama gua? Kamang Bakayu. Kamang Bakayu. Urang kamang pai Bakayu tuanai. Kalau nak pakai gondang itu kan gandang tak ke mana kok pak? Kang gandang bila hilang sih pak? Urang kamang pai Bakayu tuanai. Maaf ai Bang Alek dah bisa berkirim bintang ledo hati Bang Alek lah rusak dek cigu soalnya cigu dak pandai menyenangkan hati Bang Alek jua ai do. Iba lo care pandai lo cigu menyenangkan hati Bang Alek beku berabi dek rumah. Kirim saya lah bintang peratui lai. Dan sadua lah ke di UPN do Bang Alek. Rusuh awak deh.
di dalam tuh dah semalam dah. Uragama jora mage tuanai oi kabala cie baduo tuan den di mai manyo kini adin dinai di mai manyo Pamadi condong one pamadi oi lai bajawe malai ko condong one letuan nai karabasajo iyo ladin dinai di mayo kini. Kalau menangah lagu Kamang Bakayuko dari Cigu lah rasu mandangai ma balimbiang rasunya sebenarnya sampai ke gunji le bala ka mengecek lah rumik lo anak menyambut ngapa sampai yang sudah diapa le ke gunji kok banyak dibari bompok kok seketek dibari bacacah kok lai wakatu dibari ke padang magek kandak mari muagam salat sejalan jumpa wirdi gadang gombak sudah lego puyuh diagih ke padang magek. Lah panjang lagu Pak Madi tabedo malai dibuatnya basa-basa apa Pak Madi malam kini nyampang kau tak sampai ke gunjai dia ke dulu kal lego puyuh Nanti bos dengar lagi. atau selamat malam selamat malam pulau Balia Bu ya request lagu Pariaman Lamot Piaman Lamot untuk ada al ciai Piaman Lamot untuk ada al sudah iko bati tiri beko lego puyuh masuk ke padang magek itu lego puyuh masuk ke padang magek mudah-mudahan berisi ketidiang mak sati sama lamko iyo sabana mantap bana ko udah Yusman Guci iya lego puyuh lajale puyuh tak baik gua de masa tiba dujuo ampe lampita lata antaru paham tiponyo tapi iku puyuh indak paralu dia wajui oi nampak gunung bataru jangan ragu-ragu kalau manang itu biasa kok kalah puyuh digalagang nampak ruanyo paguno yuwo paham tibo sumangai datang balia suri bapan tanah puluh talua api puyuh mangura badabia juo kasudanyo tapaso taru amak sati ura lego sakandang mak sati kironyo tapaso taru kadiura lego jorang palu sama lamko pawir dirintang agak magawai menyembah di balakangnya bahkan dak kalego puyuh kandak nana kontan lah sama lamko pati magawai rusuh raso kalap perang payo kumbuako nambah gurau saman lama kini kalego puyuh di kandakanyo para bui magawai lajo pawirdi kapayo kumbuah balambinyo
Gala puyu digalanggang Namparuanyo paguno juwo Paham tibo sumanga edatang Babalia suri bapan tangah pulo Ay magaway yo paawirdi Lego sa kandang kanduang kironyo Ka-70 janyo hati Depawirdi nanitu pulo Lata bedorang gae denaiko Lego sa kandang malam kini Apo depawirdi wae nantaraso Elok katokan malam kini Terima kasih Mintu Seranti Bintang Masa tinambe gala-gala Ibola mancalia nasib magawai Magawai rintang agak-agak Depa wirdi kasih juo tabangkalai Labedo urang nambah duo Depa madi tolong jo bicaro Bahaka-aga samalam nangko Lego sakandang liau kiroyo Di rumah saja dah, di rumah saja aku. Kita sedang live kok di rumah. Ya. Oke. Sip. Ya. Minta. Ya, minta lagu dulu. Ya, oke. Ya. Halo Lai. Basi apa di padang magela basi apa di padang mage di siang anak muda di siang anak muda kanda pawir di kolai dape kanda pawir di kolai dape nambe maju oi jangan iko nambe maju onela jangan iko Padang mage basimpang gabah Padang mage basimpang gabah Sasimpang jalan gua gadang Sasimpang jalan gua gadang Sadang are kandang barubah Sadang are kandang barubah Di manyo hati nan kesanang Di manyo hati nan kesanang Simpang tigo di sungai manggi Simpang tigo oi di sungai manggi Luruilah jalan katigo koto Lurui jalan katigo koto Lasambo mato de managi Lasambo mato de managi Kandang girang tau tak
dua-duanya Pak Wirdi, di dua-duanya nama gawai lai di siko nama gawai ai lai di siko larindu orang suwayan aku larindu pulo rang suwayan kode Pak Wirdi tolong oi do bicara de Pak Wirdi tolong de do bicara atua dek taranga lagu padang mage keluar nilai suayan samalamko kandak Pak Wirdi kole kadapek danga lapantun dari naniko. Salam rindu untuk Bang Wirdi dia juwo jobang harimau agam papantun cek dia asa tanamu kain putih biala labiah pangguntiangan asa tanamu kandak kabulia lamojo lambe ile nantikan Babang Wirdi tertanda len suayan tolong Pak Sati kama Pak Wirdi nilen Babang Wirdi sih bawa harimau agam yuna buliah dong itulah papasanan bana ke Mak Sati dan Mak Harimau Agam yo tolong kurang kabeh beliau tak boleh apa kesuaian kalau Pak Wirdi bawa lah atau jadi nilai suaian bahas mana ko Pak Palu denai bayon loh magawai ko nah denai Pak Palu namun nan mas banai Pak kelele-kelegus kandang saya Pak cerita ile ma Pak Palu tadi le dak lari lo Pak Palu, masih ada Pak Palu Mas Sati? Pak Palu atau Mak Gawai? Masih ada kalau Pak Madi? Ada orang berdua kok panik saya orang pengunjangan nah. Lo nak do sikodo. Tu mbazir sa. Ala gule. Dia dulu keratok suayan permintaan Pak Saye. Tua. Ada Juliau di dalam lah urang nama duo ko. Urang nama rampe ko Pak Zulkarnaini Mak Gawai, Pak Wirdi, Mak Harimau Agam tujuan samo cie nyolen suayan nyonya. Ah, kabalai. Asal luang lah menyampen. Setia menanti suayan judulnya tuh yo. Setia menanti. Ya. Sampai kapanpun Abang Wirdi ko tetap dinanti bawalah di nilen tapi Harimau Agam yuk tinggal di siko tagamang kami Harimau Agam masih di dalam mama dah boleh apa itu mak aja nyempo sek mama dah boleh apa mak kesoyan tu dah ratok suayan apa lah? Suayan. Suayan banyak. Untuk suayan Untuk suayan. Apa tadi lah?
masih di dalam ya. Pak Palu selalu hadir bapantun lo cik lu. Elok kabalai paninggahan dapat memilih harga kain. Elok labang kalai di sudahan pado mencari ikan lain. Tolong lenongkan ke indang peninggahan. Ambo ulang balik monitor dari rumah Bu Iya tadi dari sampai kerajaan Ambo tu. Indang peninggahan sudah tu tanyong balik. Lah panjang tali ranggiriang-giriang. Dikumpa lalu dikabek. Adik kok Pak Wirdi cukup lah dek len suayan. Ko mama hari muagam lah pihak guru klasik buki oko tampe oto bepesong nam punya tua Pak Wirdi bawa lah dek nilen. Mama hari muagam yo di lapiak guru ko tinggalkan apa kututu caru bu kututu caru apa Pak Samsu diagih dulu kaindang paninggahan Indang itu. Indang paninggahan Pak Palubana ko nampunyo elok bangkalai disudahkan pado manangguang sasaronyo. Jadi di sana kesadolanyo kalau ingin pulau mencari indang paninggahan tu silahkan dibuka videonya ada di Salon Enang Cimpago Talang Kota Palubana videonya. Pak Palubana takkan lagu indah paninggahan samalam ko indah paninggahan diminta yo tasai jatuh menangguh rindu jorang suayan cie badu jorang suayan cie badu dak cigu calik do sayang bawaan keperasian nendangnya dak cigu calik do sayang cek pina boleh di balik loginya. Agiraga indang paninggahan itu bana oi ko lagunyo ba itu bana oi ko lagunyo nyampang ko lape
Manangi denai katobatin putuhi baraso basingajo putuhi baraso basingajo talang sauruwe bairi angkan biala denai oi mandendangkan biala denai oi mandendangkan Mama kami Sultan Batua urang pagurau elo baso urang pagurau elo baso nande denai sayanglah sudah nande udah iko candonyo nande udah iko candonyo Tunyo ha. Kaya dingin sinayan malag. Dedet guru olahraga. Kaya dingin. Ay, Sabana lama ayunyo DAI lagu indang paninggahanku. Ikhlaskan saja kok lape Bang Alek di tangan ai. Tahu ada doh. Tapi malam minggu bisua le marawak mulai. Jam 7 ah. 7 lah. jam 5 lah. Jam Jangan jam 5 lah. Jam 5 bisua lo jam 5. Hah? Jam berapa pula? Nggak kemungkinan lo malam mau nyapu tu ke kantor ada orang malam doh. Ya, awak putih. Nggak bisa ada pakai off dah. Nah, bisa jam berapa mulai? Jam 7 lah. Ah, kini kan habis kok wah. Habis jam lo? Habis. Habis jam. Hari 10. Nggak hari doh Pak. Kami capek masuk tadi Pak. Iya, kami hitung kami 2 jamnya Pak. Emang gak raya Pak. Nah jadi dia geh lagu penutup lagu Pak Samsu kita. Mak Freddy, Pak Uji Ramli penonton setia saya besok di Labihan. Mak tadi kami masuk jam 7 ya Mak. Besok kalau bisa jam 7 loh. Jam 7 Sinayan. Kalau boleh Sinayan awak diiringin di levan loh. Malek bintang kurang Malek ah. Senin, Selasa. 200 Senin, Selasa, Kamis, Jumat, Sabtu awak live. Nah jadi minggu bisu ada sana Senin, Selasa, Kamis, Senin, Selasa, Kamis, Jumat, Sabtu awak live. Nah, Jumat kita di Bungui. Jumat geng. Ada hari Jumat, Sabtu. Biar gila. Ah, yang apinya nak live nya. Hari apa gurau leni? Hari Senin. Bisua tu Senin, bisu iya nah. 6 juga. Iya. Deh, nagari ketel nu le panyor kawan mah bisa tanya deh Pak, bisa wajah pria Pak dingin. Pak turun kami nih. Ada dah. Itu je. Ya, ini tu lah. Tak, itu dah. Ajar je lah.
Macam biasa sen lah malai. Bapak mandi jam 8 sel awak mulo. Iya kok. Iya. Jam 8 kurang seperempat lah nak awak sama awak. 7:30 lah. 7:30 lah. Deh. Saya nego. Ya kau aku nya sibuk loh. Nya jam 10 harus tiba lo di lokasi. Kerja masuk malam. Lagu panutik semalamku koto tuo caru permintaan Pak Samsu. Bisa dene japri apa ya Pak? Di mari dingine dua. Sampai si Dedet Pak Kamirus, si Dedet guru olahraga SMP 1. Mana mau negari itu? Pak turi kami itu. Pak Kamirus Malin Sultan. Rumah si Dedet Pak, si Dedet guru olahraga SMP. Antah kabaa dunia kini tagu asa ajo. Yo, ayo dingin kampung mama ya. Saat tangan nasib laki-laki. Kok bapit pinangkan dua sayang. Nangko indah siginya hati ibu. Anta kabaa dunia ko isu anan sadang wasiko Pak, yuk kau sak kesiniannya rumah itu nah. Iyo tahu cobaan tipu antasi siawanan guru. Langkah kanan datang, malang kaki taruh uang ayu. Lai banaman debatani di sisi, oh sampai Abi papaya utang sajo Cile nasib laki-laki. Dibuwe bana rumah rancang tu kada puatasi isi ayo baca kasih baca rela
carai kasih jo cimpago